네, 오늘 여러분들과 함께 나누고 싶은 말씀은 시편 16편 11절의 말씀으로 참된 행복을 유지하는 방법 이렇게 말씀을 나누겠습니다. И сегодня мы поговорим с вами о том, как сохранить истинное счастье, читая Псалом 15 главу, 11 стих. 이 세상의 모든 사람들은 행복을 원합니다. Все мы ищем счастье в этом мире. 어른도 그렇고 할아버지 할머니도 어린아이도 모두가 행복을 원합니다. Все хотят счастья, и дитя, и юноша, и старец. 우리 모두는 지금보다 더 나은 미래를 꿈꿉니다. И все мы мечтаем о лучшем будущем. 여러분들이 여러분들의 나라에 있을 수도 있지만 그래도 한국으로 오셨습니다. Вы, конечно, могли остаться в своей стране, но тем не менее вы приехали сюда, в Корею. 제가 여러분들이 한국에 오신 이유를 다 알지는 못하지만 어쨌든 여러분들은 더 나은 생활을 생각하고 한국에 오셨는 줄로 압니다. Я не знаю всех причин каждого, почему вы приехали сюда, но я думаю, что вы приехали сюда за лучшей жизнью. 우리가 직장을 구하고 돈을 열심히 벌고 자녀를 잘 키우는 것도 더 나은 행복한 삶을 위해서 그렇게 살고 있습니다. Мы живем для того, чтобы жить счастливой жизнью, мы устраиваемся на работу, растим своих детей. 그러나 우리가 우리 마음을 잘 살펴보면요, 내가 원하는 것을 가져도 마음에 쉼이 없을 때가 많습니다. Но если посмотреть на себя, то даже если мы получаем желаемое, бывает так, что в нашей душе все равно нет покоя. 돈이 생겨도 여전히 불안할 때가 있습니다. У нас появляются деньги, но мы все равно ощущаем тревогу. 직업을 갖고 여기 한국에 정착을 해도 부족한 것이 많습니다. Мы получаем работу, устраиваемся здесь в Корее, но все равно чувствуем какой-то недостаток. 친구들을 많이 사귀어도 여전히 외로울 때가 있죠. У вас много друзей, но вы все равно чувствуете себя иногда одиноким. 다른 사람이 나를 인정해줘도 내 마음이 공허할 때가 있습니다. И даже если другие люди вас признают, все равно в душе остается пустота. 우리 마음이 여전히 불안하고 만족이 없는 이유가 있습니다. И есть причина, почему наша душа тревожится и не удовлетворена. 우리가 행복을 찾지만 진짜 행복한 마음으로 계속 유지하지 못하는 이유가 있습니다. Мы ищем счастье, но дело в том, что не можем сохранить это счастье. 그 이유는 행복을 다른 곳에서 잘못된 곳에서 행복을 찾기 때문에 그렇습니다. И причина в том, что мы ищем счастье там, где его нет. 한번 페이지 넘겨주시겠습니까? И 이것은 마치 우리가 잘못된 콘센트에 충전기를 꽂는 것과 같습니다. это похоже на то, как мы вставляем зарядник в неисправную розетку и думаем, когда же и спрашиваем, почему же он не заряжается, телефон. 고장난 콘센트에 충전기를 꽂고 왜 이렇게 충전이 안 되지 생각하는 것과 똑같습니다. То есть мы думаем, почему же он не заряжается, хотя розетка, она неисправная с самого начала. 우리 사람의 영혼은 하나님께 연결될 때 참된 충전이 됩니다. И когда наша человеческая душа подсоединяется к Богу, тогда получается настоящая зарядка. 다음 페이지 넘겨주시겠어요? 오늘 읽은 성경 본문에서 말씀하기를 주님 앞에는 충만한 기쁨이 있다고 말합니다. Мы сегодня говорили о том, что полнота радости пред лицем Твоим. 어디에 기쁨이 있습니까? 주님 앞에 있습니다. То есть где есть эта радость, полнота радости? Она есть пред лицом Бога. 성경 본문 주님 앞에 기쁨이 있고 그 기쁨은 부분적인 기쁨이 아니라 충만한 기쁨입니다. И эта радость, она не частичная, а полная. 잠깐 행복한 것이 아니라 영원토록 행복한 것입니다. Она не временная, а вечная радость. 오늘 우리는 이 말씀을 따라서요, 참된 행복이 무엇인지 그리고 그 행복을 어떻게 유지할 수 있는지 살펴보도록 하겠습니다. И сегодня через это слово мы узнаем, что такое истинное счастье и как его хранить. 먼저 기억해야 할 것은 행복을 원하는 마음 자체가 잘못된 것은 아니라는 것입니다. Сначала мы должны запомнить, что само желание по себе жаждать счастья – это не грех. 하나님께서 처음 사람을 만드실 때 하나님께서는 사람 마음에 행복을 찾아다니는 마음을 주셨습니다. И когда Бог сотворил человека, Он его сделал таким, что он жаждет счастья. 그렇기 때문에 모든 사람은 참된 행복, 영원한 행복을 계속해서 갈망합니다. И 원합니다. поэтому, хотим мы или нет, мы постоянно ищем и жаждем счастья. 중요한 것은 참된 행복, 영원한 행복이 아닌
일시적인 행복은 사람은 만족하지 못한다는 것입니다. Но проблема в том, что человек не насыщается временным счастьем. 우리가 이 세상에서 누리는 많은 것들이 나에게 행복을 주는 것 같지만 그 행복은 잠깐 있는 행복입니다. И все, что мы получаем в этом мире, счастье, которое мы думаем, что мы получаем в этом мире, оно является временным. 우리는 하나님을 참으로 얻기 전까지는 참된 행복을 발견할 수 없습니다. И пока мы не встретим Бога, мы не сможем испытать истинное счастье. 오래전에 이 세상의 모든 즐거움과 성공을 쫓다가 예수님 안에서 참된 행복을 발견한 한 믿음의 선배는 다음과 같이 말했습니다. И блаженный Августин, который гнался за мирскими утехами и успехом, он обрел истинное счастье во Христе. 네, 한번 같이 읽어볼까요? 시작. Давайте вместе прочитаем. 우리의 마음은 하나님 안에서 안식할 때까지 진짜 안식을, 쉼을 찾지 못합니다. То есть наше сердце, пока не найдет Бога, оно не успокоится. 우리가 이 세상에서 참된 행복을 발견하기 힘든 이유는 무엇입니까? И какая же причина, почему мы можем найти истинное счастье в этом мире? 우리가 이 세상에서 하나님 외에 다른 것에서 행복을 찾으려고 하는 이유는 무엇입니까? И почему мы ищем счастье не там, где находится Бог? 바로 죄 때문입니다. Потому что мы грешны из-за греха. 죄는 하나님을 멀리 떠나는 것이 죄입니다. Грех – это когда мы отходим далеко от Бога. 다른 표현으로 죄를 말해보겠습니다. 죄를 정리해보겠습니다. И я скажу это в другом образе. 죄는 잘못된 곳에서 행복을 찾는 것입니다. Грех – это когда мы ищем ищем счастье в том месте, где его нет. 하나님 안에서 찾을 수 있는 행복을 다른 곳에서 찾으려고 하는 것, 이것이 죄입니다. То есть грех – это то, что когда мы ищем счастье в другом месте, не там, где Бог. 만약 우리가 하나님을 사랑해야 되는데 하나님보다 돈을 더 사랑한다면 이것은 죄입니다. Например, мы должны любить Бога, но мы любим деньги больше, чем Бога. 하나님 안에서 행복을 찾아야 되는데 하나님이 아닌 돈에서 내 행복을 찾고 있다면 이것은 죄입니다. Мы должны искать счастье в Боге, но мы ищем счастье в деньгах. И это является грехом. 창세기 3장에서 뱀은 하와에게 하나님 없이 더 좋은 것을 가질 수 있다고 유혹했습니다. И в 3 главе Бытия змей солгал Еве: без Бога ты можешь иметь нечто лучшее. 하나님 말고 다른 곳에서 행복을 찾을 수 있다는 것은 거짓말입니다. И суть греха в том, это ложь о том, что можно найти грех, то есть можно найти счастье вне Бога. 다음 페이지를 한번 볼까요? 예레미야서 2장 13절은 다음과 같이 말합니다. 한국어가 있고 러시아어가 있는데 한번 같이 읽어볼까요? Давайте почитаем Еремия, 2 глава, 13 стих. «Меня, источник воды живой, оставили, и высекли себе водоемы разбитые, которые не могут держать воды». 성경은 우리에게 가르쳐 주기를 죄는 생명의 근원되는 하나님을 버리고 스스로 내가 생명이 되는 물을 찾는 것이 죄라고 우리에게 가르쳐 줍니다. То есть в Писании описывается, что мы, грешники, оставили источник воды живой, то есть Бога, и высекли себе водоемы разбитые. 우리에게 물은 너무나 중요합니다. И для нас вода очень важна. 맞습니까? Это правильно? 네, 뭐 물 중요하지 않은 것 같지만 하루 이틀 3일 물 안 먹으면 사람은 죽음에 가까이 갑니다. И человек, он приближается к смерти, если не будет пить воды 2-3 дня, да? 저희가 태국에 살면서 그걸 더 많이 느꼈습니다. И в Таиланде я это почувствовал с особой силой. 물이 깨끗하지가 않아서 죽을 것 같습니다. Вода была нечистая там, и поэтому это подобно смерти. 한국에 오니까 수도꼭지를 틀면 물이 막 깨끗한 물이 나오는데 너무 마음이 행복해요. И я очень счастлив, что здесь в Корее вода чистая. 그러나 참된 생명수는 하나님이신 줄로 믿습니다. Но я верю, что источник истинной воды является Бог. 하나님이 아닌 곳에서 우리가 참된 행복을 찾는다면 그것은 성경에서 말하는 것처럼 터진 웅덩이에 물을 계속 붓는 것과 같습니다. И когда мы ищем счастье не там, где Бог, это то же самое, что мы наливаем воды в разбитый сосуд. 그림에서 보시는 것처럼 열심히 물을 기르고 열심히 물을 갖다 붓는데 터진 웅덩이입니다. 깨진 웅덩이입니다. То есть мы усердно наливаем воду в этот сосуд, но так как сосуд он разрушен и вода выливается.
성경에 유명했던 아주 위대했던 솔로몬 왕이 있습니다. И в Писании есть знаменитый великий царь Соломон. 솔로몬 왕은 굉장히 부자였기 때문에 모든 것을 다 누려봤습니다. Он был очень богатым и поэтому все испытал в своей жизни. 솔로몬 왕은 쾌락, 재물, 지식을 다 누려보고 마지막에 말합니다. 모든 것이 헛되다. Он испытал наслаждение, богатство и мудрость, и в конце назвал все это суетой. 여러분들은 어디서 행복을 찾고 계십니까? А где вы ищете счастье? 나는 진짜 돈이 이 정도 많았으면 진짜 행복해질 것 같아 이런 마음이 있습니까? О, вы, может быть, думаете, что если у меня будет вот столько денег, я стану счастливым. 아니면 Если нет, 나는 늦었어. 나는 이미 돈 못 벌어. или 늦었어. вы думаете, я уже нет, я уже не смогу заработать деньги. 내 자녀가 잘 돼서 자녀가 성공해서 자녀가 행복하게 살 수 있다면 그게 내 행복일 것 같아. 이렇게 생각하십니까? И я надеюсь на своих детей, если они станут успешными, тогда я буду счастлив. 여러분들은 어디서 행복을 찾고 계십니까? А вы где ищете свое счастье? 시편 73편에 주 밖에는 내가 사모할 자 없나이다. Там написано: «Кроме тебя не желаю ничего на небесах, и с тобою ничего не хочу на земле». 이 시편 기자는 행복에 대해서 다른 정의를 내립니다. И здесь это понимание счастья, оно переворачивает его. 시편 기자가 원하는 건 하나님께서 주시는 선물이 아니라 하나님을 원하고 있습니다. То есть псалмопевец, он тут желает не Божьи дары, а самого Бога. 이해하시겠습니까? Вы понимаете это? 하나님께서 주시는 은혜를 원하는 것이 아니라 하나님을 원하고 있습니다. То есть он желает не даров Божьих, а самого Бога. 우리는 많은 시간 하나님 말고 하나님께서 주시는 선물을 원합니다. И мы часто хотим не самого Бога, а Его дары. 하나님께서 건강을 주십니다. Господь дает нам здоровье, 하나님께서 기도 응답을 주십니다. Господь дает ответы на наши 그리고 우리는 молитвы. 그것을 너무나 좋아합니다. И нам очень нравится это. 하나님께서 주셨기 때문에 감사한 마음으로 행복합니다. И мы очень благодарим Бога за это и счастливы. 그런데 우리는 하나님께서 주시는 선물로 만족해서는 안 됩니다. Но будет неправильно, если мы будем довольствоваться только дарами Божьими. 자, 예를 들어 볼게요. 제가 오랜만에 다른 나라에 있다가 우리 자녀들이 있는 집으로 왔습니다. И я, находясь долго на чужбине, приехал в дом моих детей. 오랜만에 오니까 선물을 사왔습니다. И я, 치킨 통닭 한 마리를 사왔습니다. значит, принес с собой курицу, да, чикен, 예, 띵동 눌렀어요. и нажал на звонок. 아이들이 문을 열고 아빠다 이러죠. И дети, они открыли радостно и закричали: «Папа!» 아빠다 이렇게 안으려고요. 안으려고. И хотели обнять его. 근데 뭐가 보여요? 치킨이 보여요. И что случилось? 치킨이 통닭이 아, 보이는 거예요. И что они увидели? Они увидели этот чикен. 아빠다 하고 치킨 치킨. То есть они кричали «Папа!», а когда увидели чикен, они схватились за него. 네. 치킨을 좋아할 수도 있죠. Конечно, можно любить, да, 근데 чикен. 아빠보다 치킨을 더 좋아하면 안 되죠. Но неправильно, если мы будем любить чикен больше, чем отца, да? 우리도 그럴 때가 많아요. 하나님께서 주셔서 감사합니다 하고 행복한데 정작 하나님보다 이걸 더 좋아할 때가 있다는 얘기죠. И бывает часто, что мы больше любим дары Божьи, да, чем самого Бога, который дает нам эти дары. 아무리 비싼 선물을 줘도 아빠의 품, 엄마의 품이 없다면 그것은 나에게 의미가 없습니다. И какие бы дорогие подарки мы не получали, если мы не будем в объятиях наших родителей, мы не будем счастливы. 그렇습니까? Так? 반대로 내가 가진 것이 좀 부족해도 힘들어도 엄마 아빠의 사랑의 품 안에 있으면 행복할 수 있습니다. Но с другой стороны, если мы будем в объятиях наших родителей, но не будем иметь чего-то, мы будем спокойны. 이것이 참된 행복입니다. Это и есть истинное счастье. 예수님은 영생을 설명하면서 이렇게 말씀하셨습니다. 아까 다음 페이지요. 요한복음에 하나님을 알아가는 것, 참 하나님을 아는 것이 곧 영생이다 이렇게 말합니다. И Иисус, открывая нам смысл вечной жизни, говорит, что знать Бога – это и есть вечная жизнь. 영생은 단지 오래 사는 게 아닙니다. Вечная жизнь – это не значит жить долго. 영생은 하나님을 알고 그 하나님을 사랑하는 것입니다.
Вечная жизнь — это познавать Бога и любить Бога. 영생은 예수님을 알고 예수님의 사랑을 받는 것입니다. Вечная жизнь — это любить, знать Иисуса и принимать Его. 우리가 하나님을 알 때 우리의 마음은 참으로 행복해지는 줄로 믿습니다. И мы верим, что когда мы знаем Бога, наше сердце, 하나님을 알 때 우리가 행복해집니다. мы становимся счастливыми. 이거는 세상이 잘 모르는 행복입니다. И это то, что этот мир не знает. 여러분들은 그 행복을 아십니까? А вы испытываете такое счастье? 우리는 죄 때문에 이 행복을 잃어버렸습니다. И мы из-за греха потеряли это истинное счастье. 죄는 아까 뭐라고 했습니까? 하나님이 아닌 다른 곳에서 행복을 찾는 게 죄입니다. Что я назвал недавно грехом? Что грех — это когда мы ищем счастье в месте, где нет Бога. 우리는 자꾸 생각하기를 하나님 말고 다른 곳에서 행복이 있다고 자꾸 믿어요. Мы всегда верим, и нас тянет туда, где нет Бога. 교회에 오면은 하나님밖에 없습니다. 하나님이 최고예요. 이렇게 마음에 고백을 해요. И когда мы приходим к сердцу, приходим в церковь, мы говорим: нет, кроме Бога никого, и Бог самый лучший. 근데 우리가 생활할 때는 진짜로 하나님 말고 이것 때문에 다른 것 때문에 내가 행복한 것 같아요. 기쁜 것 같아요. Но в обычной жизни мы часто радуемся другому. 이것이 죄인의 본성입니다. И это есть сущность греховности. 우리는 본성적으로 하나님보다 다른 것을 좋아합니다. И по своей сути греховной мы любим другое, не Бога. 그리고 죄의 더 나쁜 점은 하나님을 다른 것을 얻는 수단으로 사용한다는 것입니다. И еще хуже, когда мы используем Бога как средство для получения осуществления своих желаний. 하나님을 수단으로 사용한다. То есть мы используем Бога как средство. 무슨 말이죠? Что это означает? 나에게 돈이 필요한데 나 돈을 사랑한다고 말하진 않아요. Например, мне нужны деньги, но я не признаю, что я люблю деньги. 그리고 나는 하나님께 기도해요. И я молюсь Богу. 하나님 좋아합니다. Бог, я так тебя люблю. 하나님 사랑합니다. Я люблю тебя, Бог. 하나님이 나에게 돈을 주실 줄로 믿습니다. Я верю, что ты дашь мне денег. 하나님을 사랑하는 게 아니라 하나님을 돈을 얻는 수단으로 사용한다는 이야기입니다. То есть здесь говорится о том, что человек не любит Бога, а он использует его как средство для получения денег. 우리 마음속에 있는 죄의 문제가 해결되기 전에는 하나님을 기뻐할 수 없습니다. И пока не решится проблема нашей греховной сущности, мы никогда не сможем любить Бога. 내 속에 있는 죄의 문제가 해결되기 전에는 하나님과 교제하는 것을 즐거워하지 않습니다. И пока не решится эта проблема с грехом, мы не будем радоваться общению с Богом. 그렇기 때문에 참된 행복을 찾지 않고 가짜 행복을 자꾸 찾게 됩니다. И поэтому мы не будем искать истинного счастья, а будем искать поддельное счастье. 바로 이 죄의 문제를 해결하기 위해서 예수님이 오셨는 줄로 믿습니다. И я верю, что именно для разрешения этой проблемы греха Иисус пришел на эту землю. 눈이 어두워져서 진짜 행복이 무엇인지 모르는 사람이었습니다. 우리는. Мы были грешниками, которые не знали, перед нашими глазами было темно, и мы не знали, что есть настоящее счастье. 그런데 예수님께서 우리를 위해 죽으셨기 때문에 우리는 진짜 행복이 무엇인지 볼 수 있게 되었습니다. Но Иисус умер за нас, и наши глаза открылись, и мы увидели, что есть истинное счастье. 예수님은 우리에게 생명을 주실 뿐만 아니라 이 생명을 풍성히 누리게 해주시기 위해서 이 세상에 오셨습니다. И Иисус пришел на эту землю не для того, чтобы не просто для того, чтобы дать нам жизнь, но чтобы мы ее получили в избытке. 예수님은 우리의 죄의 문제를 해결하시고 하나님 아버지께로 가는 길이 되어 주셨습니다. Иисус, Он решил нашу проблему с грехом, и мы получили путь к Отцу. 믿으십니까? Вы верите в это? 아멘. 로마서 5장 말씀 한번 같이 보겠습니다. Посмотрим 5 главу к 여기도 한번 Римлянам. 같이 읽어볼까요? 시작. 예수님으로 말미암아 우리가 화평을 누리게 되었습니다. То есть через Иисуса мы получили не только прощение, но восстановление отношений с Отцом. 이것은 우리가 단순히 죄를 용서받는 문제가 아니라 하나님 아버지와의 관계가 회복되었다는 뜻입니다. То есть это не просто прощение, а именно восстановление наших отношений с Богом Отцом. 페이지 한번 넘겨주시겠습니까? 탕자의 비유를 한번 생각해 보십시오. 탕자의 비유를 생각해 보십시오. Давайте посмотрим притчу о блудном сыне. 아버지를 떠난 아들이
다시 아버지께 돌아왔을 때 아버지는 그 아들을 받아주십니다. Когда блудный сын вернулся к отцу, отец выбежал, обнял его и принял. 이것이 복음입니다. Это и есть Евангелие. 죄인이 하나님께 다시 돌아와 하나님의 품에 안기는 것, 이것이 복음입니다. То есть Евангелие – это когда грешник возвращается к Богу и получает Его объятия. 단지 벌을 용서받은 것이 중요한 것이 아니라 하나님 아버지와의 관계가 회복된 것입니다. То есть важно не то, что он получил прощение грехов, а то, что он получил общение с Богом. 여러분들 하나님 아버지와의 관계, 사랑의 관계가 회복되기를 기도합니다. И я молюсь и хочу, чтобы ваши отношения с Богом, они восстановились. 여러분들을 사랑하시는 하나님 아버지와 사랑의 관계가 충만해지기를 풍성하기를 기도합니다. Я верю в то, что и молюсь о том, чтобы ваши отношения с Богом стали полными. 혹시 이 중에 예수님을 아직 잘 모르는 분이 있다면 예수님에 대해서 분명히 잘 알아가시기 바랍니다. И если среди вас нет того, кто еще не знает Иисуса, я хочу, чтобы через Иисуса вы познали любовь Божию. 하나님의 아들이신 예수님께서 우리를 위해 십자가에 죽으심으로 우리를 하나님 아버지 품에 돌아갈 수 있게 해주셨습니다. То есть Иисус сделал так, что через Него мы узнали Бога, Отца и вернулись к Нему. 우리가 하나님 아버지 품에 안길 때 우리는 참된 행복을 발견할 수 있습니다. И когда мы приходим в объятия своего Отца, мы можем испытать истинное счастье. 하나님께서는 하나님의 좋은 것을 선물로 주실 뿐만 아니라 하나님 자신을 우리에게 선물로 주십니다. То есть, когда Бог нам дает дары, это не то важное, важное то, что Господь нам дает самого себя. 예수님을 믿는 사람은 참된 행복을 발견하는 사람인 줄로 믿습니다. Я верю, что вы через верующие в Иисуса Христа испытаете истинное счастье. 아멘. 여러분들은 참된 행복을 발견한 사람들입니까? Вы те, которые обнаружили истинное счастье. 어떻게 알죠? Как вы можете это узнать? 얼굴을 보면 알 수 있습니다. Если посмотреть на ваши лица. 자, 옆에 사람 얼굴 한번 보세요. 뒤에 Посмотрите 사람 друг на друга. 얼굴 한번 보세요. 행복을 발견했는지 안 했는지 한번. Счастливы ли вы? 네. 문제는 우리가 이 행복을 발견했는데도 이 행복을 잘 유지하지 못하는 데 있습니다. Ну, проблема в том, что мы обнаружили это счастье, но не можем его хранить. 그래서 이 시간 짧지만 한 8가지 정도로 행복을 유지하는 방법에 대해서 잠깐 나누겠습니다. И у нас мало времени, но я расскажу о 8 способах, как сохранить это счастье. 네, 400년 전에 참된 행복을 연구했던 경건한 그리스도인 프랜시스 루스라는 사람이 이 8가지 원리를 소개해 줬습니다. И 4 века тому назад благочестивый христианин Фрэнсис Рус, он, исследовавший природу истинного счастья, он предложил 8 принципов искусства блаженства. 네, 하나씩 살펴볼 텐데요. 페이지 한번 넘겨주시겠습니까? 첫 번째는 믿음입니다. Первое – это вера. 우리의 행복을 유지하는 방법은 하나님을 신뢰하는 것입니다. Чтобы хранить счастье, это доверять Богу. 모든 상황 속에서, 특히 어려운 환경 속에서 하나님을 신뢰하십시오. То есть в любых обстоятельствах, в самых трудных доверяйте Богу. 하나님을 믿어야 합니다. Вы должны верить. 어떤 Богу. 하나님을 믿습니까? В какого Бога вы верите? 선하신 하나님을 믿어야 합니다. В доброго Бога. 왜냐하면 우리 눈에는 하나님이 선하지 않게 보일 때가 있습니다. Бывает так, что мы не видим Его добрым. 특별히 어려운 환경이 됐을 때 하나님께서 왜 나를 이렇게 괴롭게 하시지라고 의심할 때가 있습니다. Мы сомневаемся иногда, когда попадаем в трудное положение. Почему Бог делает так, что мы 그러나 страдаем? 제일 중요한 것은 믿음입니다. 하나님은 선하신 하나님이십니다. Но самое главное – это верить в то, что Бог, Он благой. 상황보다 하나님과의 관계 안에서 행복을 늘 찾으시기 바랍니다. И я желаю вам, чтобы вы искали не обстоятельства, а самого Бога. 지난주에 우리 캄보디아 아라자미하고 대화를 했었습니다. И на прошлой неделе я говорил в Камбодже, 여러분들 разговаривал 함께 с 아라씨 Арой, 남편을 위해서 сестрой Ары. 기도하셨었죠. Вы молились за нее, да? 아픈 남편 교통사고로 위험했던 남편을 위해서 계속 간호하고 거의 1년 가까이 그렇게 고생을 했습니다.
И она страдала от того, что ее муж попал в течение целого года страдала, что муж попал в аварию, да? 저도 그 얘기를 들으면서 너무 마음이 아팠어요. И я был очень, я сожалел об этом случае очень сильно. 그런데 아라 자매가 그 가운데 그래도 하나님께 감사합니다 이렇게 말하는 걸 보고 너무 감동했습니다. И я был очень впечатлен, когда сестра Ара сказала, что все равно это было благодатью Божией. 상황은 안 좋은 상황이 됐지만 그것이 하나님이 나를 떠났다는 뜻이 아닙니다. То есть обстоятельства были плохие, но это не значит, что Бог меня бросил. 하나님께서는 때로 어려운 상황 속에서 나와 더 가까이 계십니다. И наоборот, в самых трудных обстоятельствах Господь, Он еще ближе становится к нам. 우리 자레마 집사님, 류다 집사님 이야기를 들었습니다. 병 들었던 이야기를 Я 들었습니다. слышал о том, что вот диакон Зарема и диакон Люда, Людмила, они заболели. 너무 마음이 아프죠. И это очень больно, 그러나 저는 믿습니다. но я верю. 두 분은 하나님을 더 가까이 느꼈는 줄로 믿습니다. И я верю, что это сблизит их еще больше с Богом. 환경이 어려울 때 하나님이 나를 떠난 것이 아니라 나와 더 가까이 계시는 것입니다. То есть, когда обстоятельства складываются тяжело, это не значит, что Бог покидает нас, а наоборот, Он приближается к нам. 선하신 하나님, 여러분을 사랑하는 하나님을 믿으시기 바랍니다. Я хочу, чтобы вы верили в благого, доброго Бога. 네, 두 번째로 넘어가 볼까요? 두 번째는 순종입니다. И второе – это послушание. 순종은 죄를 이기고 행복을 지켜내게 합니다. Это значит побеждать грех и хранить 우리는 счастье. 우리는 어려운 환경이 있을 때 하나님을 떠나고 불순종하는 길로 가기 쉽습니다. Когда у нас трудные обстоятельства случаются, мы не послушаемся Богу и отходим от Него. 그러나 우리가 모든 상황에서 하나님께 순종할 때 순종은 우리의 행복을 지켜줍니다. Но когда мы в любых обстоятельствах послушаемся Богу, это послушание хранит наше счастье. 작은 일에서부터 순종하시기 바랍니다. И я желаю вам, чтобы вы начинали послушаться с малого. 하나님께서 무엇을 기뻐하실까 생각하고 그 일을 하시기 바랍니다. И я хочу, чтобы вы думали прежде, что же может обрадовать Бога. 작은 것부터. С малого начинайте. 세 번째로 넘어가겠습니다. 세 번째는 기도입니다. И третье – это молитва. 기도는 멈춰서는 안 됩니다. И нельзя прекращать молитву. 기도는 하나님 아버지와 계속해서 깊은 관계를 만들어주는 것입니다. Молитва – это средство делать наши отношения с Богом счастливыми, радостными. 기도가 줄어들면 우리의 영혼도 메말라 갑니다. И если молитвы нет, наша душа иссыхает. 기도는 하나님과 우리를 연결해 주는 것입니다. То есть молитва, она соединяет нас с Богом. 하나님 뭐 주세요, 뭐 주세요 이렇게만 기도하지 마십시오. И не молитесь так: Бог, дай мне это, дай мне то. 이렇게 기도해 보십시오. 아버지 사랑합니다. Молитесь так: Бог, я люблю тебя. 아버지께서 나를 사랑해 주셔서 감사합니다. И спасибо тебе за то, что ты любишь меня. 하나님과 대화하는 시간, 하나님과 행복한 시간으로 기도 시간을 채우시기 바랍니다. И я хочу, чтобы вы заполняли эту молитву своим отношением любящим с Богом. 네 번째, 기도가 나왔으니까 하나님의 말씀이 나와야겠죠. 말씀입니다. И четвертое – это размышление над Словом. 우리가 성경을 부지런히 읽어야 합니다. Мы должны очень усердно читать Библию. 이것은 행복을 유지하는 방법입니다. Это средство, способ, который хранит наше счастье. 어느 때는 우리가 너무 바빠서 기도도 게을리하고 성경 읽는 것도 소홀히 합니다. И иногда бывает так, что мы очень заняты, мы оставляем свою молитву и не размышляем над Словом Божьим. 그리고 시간이 갈수록 우리 마음이 계속 공허해집니다. И со временем наша душа становится пустой. 열심히 일을 하고 돈도 많이 벌고 있는데 내 마음이 왜 이렇게 허전하지 느낄 때가 있죠. И мы так сильно работаем, усердно работаем, но думаем, почему же наша душа такая пустая? 우리가 기도와 말씀을 잃어버렸기 때문에 그렇습니다. Это потому, что мы не молимся и не читаем Слово Божье. 기도는 우리의 마음을 하나님께 말씀드리는 거예요. 하나님께 말하는 거예요. Молитва – это наше обращение к Богу. 성경은 어떻습니까? 성경은 하나님의 말씀을 내가 듣는 시간입니다. А Библия – это когда мы слушаем Божье Слово. 더 잘 알기 위해서 성경을 공부합니다. И чтобы поглубже узнать Слово Божье, мы читаем его. 하나님의 뜻이 무엇인지 더 알기 위해서 교회에서 설교 말씀을 듣고 성경 공부를 합니다.
Чтобы знать смысл Божьих слов, мы занимаемся библейскими занятиями. 세상이 하는 말을 듣지 않고 하나님이 뭐라고 말씀하시는지를 계속 듣는 것입니다. То есть нужно не слушать звуки этого мира, а слушать наставления Бога. 우리가 하나님의 말씀에 귀를 기울이지 않으면요, 세상이 말하는 거에 귀를 기울이게 됩니다. Когда мы не слушаем наставления Бога, мы начинаем прислушиваться к звукам этого мира. 요즘 세상은 이렇게 말하는 것 같습니다. 세상에서 이런 말이 많아요. И в этом мире много таких слов. 너 자신을 사랑해야 돼. Ты должен сам любить себя. 너 자존심을 위해서 살아야 돼. Ты должен жить ради своего самоуверенности. 그러나 성경 하나님의 말씀은 우리에게 이렇게 말합니다. Но в Писании говорится так. 하나님을 위해서 살 때 참된 행복이 있다고 가르쳐 줍니다. Писание учит так, что когда вы живете ради Бога, вы испытываете истинное счастье. 하나님을 기뻐하는 것이 참된 행복이라고 가르쳐 줍니다. И то, что радует Бога, это есть истинное счастье. 자, 다섯 번째로 넘어가 볼까요? 다섯 번째는 깨어 있다 이런 뜻입니다. И пятое – это бодрствование. 이 세상이 우리에게 하는 말을 우리는 분별할 수 있어야 됩니다. Мы должны очень различать то, что говорит нам этот мир. 세상이 우리에게 가르쳐 주는 행복은 정말 맞는 말인 것 같아요. И то, чему учит нас мир, кажется нам правильным. 우리가 하나님의 말씀을 계속 듣고 하나님의 뜻이 무엇인지 알지 못하면 세상의 유혹을 이길 수 없습니다. И когда мы не знаем слов Божьих, наставлений Божьих, земное искушение может победить нас. 세상은 항상 우리가 무엇을 더 가질 때 행복하다고 말합니다. Мир всегда говорит, чем больше вы получите, тем больше вы станете счастливыми. 그러나 하나님께서는 우리가 가진 걸 나눠줄 때 행복하다고 말해요. А Бог говорит другое. Он говорит, вы становитесь счастливыми, когда вы отдаете то, что имеете. 우리는 세상 것과 하나님의 것을 분별할 수 있어야 됩니다. 깨어 있어야 합니다. Мы должны различать, что мирское, а что от Бога. 분별하지 않으면 우리의 행복을 나도 모르게 빼앗기게 됩니다. И когда мы не будем это различать, мы даже не узнаем, когда наше счастье похитят. 행복을 유지하는 거 어렵습니까? 쉽습니까? Как вы думаете, легко сохранить счастье? 아직 3개가 더 남았는데 어렵습니까? 쉽습니까? Осталось еще 3 пункта. 네, Тяжело 아마 это или 예배 легко? 끝나고 갈 때 8가지 다 잊어버릴 것 같아요. Скорее всего, забудете, наверное, да, все это. 네, 적으세요. 이렇게 8. Поэтому лучше записывать. 그러나 걱정하지 마십시오. Но не беспокойтесь. 6번째 중요한 게 шестое. 있어요. 성도들과의 교제입니다. Это общение с верующими. 나는 잘 까먹어요. И я очень забываю 예. часто. 중요한 걸 잘 잊어버리죠. Важное очень часто забываю. 행복을 유지하는 법이 뭐였더라 이거 금방 까먹어요. И забываешь, как сохранить счастье. 근데 우리 성도들과 함께 할 때 옆에서 가르쳐줘. 이거 Но 행복 когда 아니잖아. Когда я общаюсь с верующими, они мне подсказывают, это несчастье истины. 내가 세상 유혹에 빠져서 다른 행복을 막 열심히 찾고 있을 때 옆에 성도가 나에게 말해줄 수 있습니다. Когда я искушаюсь этим миром, верующие подсказывают мне, что это неправильно, 그거 아니잖아. что 그쪽 это, 길 아니잖아. что это неправильный путь. 여러분들 그런 교회 안에 성도 친구 있습니까? И есть у вас такие друзья в этой церкви, 네. которые подсказывают вам. 부지런히 믿음의 친구들을 더 많이 사귀십시오. И проводите больше времени с такими верующими. 믿음의 친구들과 많은 대화를 하십시오. И разговаривайте много с такими 예, верующими. 교회 안에 친구들과 이런 고민들을 같이 상담하고 이야기 나누시기 바랍니다. И я желаю вам, чтобы вы разговаривали о таких проблемах. 하나님께서는 우리가 이 세상을 잘 이겨낼 수 있도록 교회를 주셨습니다. И Господь дал нам эту церковь, чтобы мы смогли победить этот мир. 네, 7번째. И седьмое. 7번째는 겸손입니다. Седьмое – это смирение. 우리가 좋은 것을 얻었을 때 우리는 쉽게 이건 내가 노력해서 얻은 거라고 생각합니다. И часто мы думаем, когда получаем что-то хорошее, это получилось из-за того, что я усердно работал. 우리 고려인 분들 사이에 자녀들 교육하는 거에 대한 관심이 다들 많죠. И вы, корейцы, да, которые проживают тут, очень много обращаете внимание на обучение своих детей. 누구 자녀가 공부도 잘하고 학교에서도 잘하고 있으면 부럽습니다. И вы завидуете иногда, когда чей-то ребенок очень хорошо учится, да? 그리고 물어보죠. 어떻게 그렇게 아이를 잘 키웠어요? И вы спрашиваете, как вы так воспитали такого ребенка?
누군가 여러분들에게 그 질문을 했다고 생각해 보세요. 어떻게 그렇게 자녀를 잘 키웠어요? И подумайте, что вам кто-нибудь задал такой вопрос. 뭐라고 대답하시겠습니까? Что вы ответите? 고려인 학교에 보내세요. Отправьте в школу корейскую. 아, 저는 이렇게 자녀를 가르쳤어요. Я вот так его воспитывала. 아, 이 학교가 좋고 이 책이 좋아요. Эта книга хорошая, эта школа хорошая. 우리가 이루어는 것이 다 내가 잘해서 좋은 성과를 얻었다고 생각합니다. И мы все думаем, что у нас такой результат отличный получился, потому что мы выбрали хорошую школу, хорошие средства. 그러나 겸손은 하나님이 하셨다는 걸 인정하는 마음입니다. Но гордость — это когда мы не признаем то, что это сделал Бог. 우리가 건강한 것도 우리가 한국에 잘 정착하는 것도 하나님의 은혜인 줄로 믿습니다. И я верю, что наше здоровье и то, что мы здесь обустроились хорошо, все это дела Божьи. 하나님께서 도와주시지 않으면 우리는 아무것도 할 수 없습니다. И если Бог нам не поможет, мы ничего не сможем сделать сами. 우리는 종종 하나님 없이도 내 노력으로 해낼 수 있다고 생각합니다. Иногда мы думаем, что без Бога мы сами можем добиться чего-то в этой жизни. 겸손이란 하나님의 은혜를 구하는 것입니다. И смирение — это когда мы жаждем Божьей благодати. 하나님 없이는 제가 할 수 없습니다. Я думаю, когда нет Бога, я не смогу ничего. 하나님께서 도와주셔서 저는 할 수 있었습니다. И я признаю, что это Бог сделал так, что я 네, 그 смог. 이야기를 항상 우리 교회 성도들과 같이 나누시기 바랍니다. И я желаю, чтобы вы всегда об этом помнили и говорили друг другу. это. 서로에게 힘을 줄 줄로 믿습니다. И я верю, что это придаст силы вам. 그것이 서로의 행복을 지켜주는 방법입니다. И это способ, как сохранить 마지막 счастье. 8번째를 보겠습니다. И последнее, 8, 네, 고난 중에 인내. это терпение в страданиях. 진짜 행복은 고난 가운데 나타납니다. И подлинное счастье, оно проверяется в скорбях. 제가 태국에 있을 때 코로나에 걸렸습니다. Когда я был в Таиланде, я заболел короной. 그때는 병원도 못 가, 잘 아시죠? 병원도 못 가서 집에서 코로나를 다 지냈습니다. И я не смог пойти в больницу и пережил эту болезнь дома. 사실 저만 코로나 걸린 게 아니라 우리 5 식구가 다 한 명씩 돌아가면서 다 То 걸렸습니다. есть не я один заболел, все потихоньку по очереди переболели этой болезнью. 너무 힘들어서 이렇게 소파에 이렇게 기대고 누워 앉아 있었습니다. И было так тяжело, что я просто сидела на диване. Вот, и 힘이 всё. 하나도 없고 막 정말 아 내가 왜 여기 태국 와서 고생하고 있나 막 이런 И 생각이 меня 들었어요. посещали такие мысли, я был обессилен, и зачем я сюда приехал? 그런데 그때 하나님께서 제 마음에 평안한 마음을 갑자기 주셨습니다. Но вдруг Господь дал мне мир в мою душу. 하나님의 사랑을 그냥 막 느끼는 시간이었어요. И это было время, когда я почувствовал Божью любовь. 그리고 나서 갑자기 코로나가 사라지지 않았어요. Но корона не исчезла. 네, 그리고 며칠 더 고생했습니다. И я несколько дней еще 근데 그 переболел. 코로나 가운데 저는 너무 행복함을 느꼈습니다. Но я из-за этой короны был счастлив. 하나님이 나와 함께 하시는구나. Потому что я почувствовал, что Бог со мной. 하나님께서 나를 통해서 하시고자 하는 일이 있으시구나. И через меня Бог делает свои дела. 우리는 환경이 어려울 때 더욱더 하나님을 의지하게 됩니다. И когда наши обстоятельства вокруг становятся трудными, мы еще больше опираемся на Бога. 괴롭고 힘든 일이 생길 때 하나님이 진짜 내 행복입니다라고 말할 수 있게 됩니다. И мы говорим, что это Бог делает, Бог наше истинное счастье, когда мы находимся в трудностях. 내 환경이 좋으면은 내가 이 환경 때문에 기분이 좋은 건지 하나님 때문에 기분이 좋은 건지 나도 잘 모릅니다. И когда у нас все хорошо, мы даже сами не знаем, из-за чего мы радуемся, из-за того, что все хорошо, или из-за того, что Бог с нами. 근데 환경은 굉장히 안 좋은데 내 속에 기쁨이 있어요. Но когда все тяжело, и в моем сердце есть любовь, радость, 그리고 우린 말합니다. 하나님 때문에 기쁩니다. и я говорю в этот момент, Бог мое благо. 아무것도 없어도 하나님이 있다면 저는 행복합니다. Даже если ничего не будет, но будет Бог, я буду рад. 하나님께서 우리의 마음을 시험하실 때가 있습니다. Есть такие времена, когда Бог проверяет нас, испытывает. 그리고 또 다시 좋은 것으로 주실 줄로 믿습니다. И мы верим, что Господь даст нам хорошее. 성경 구절 하나 더 볼까요? 그 다음 페이지요. Давайте посмотрим еще одно слово. 하박국 선지자는 아주 중요한 표현을 우리에게 가르쳐 줍니다. И пророк Авакум взывал к нам. 제가 먼저 한국어로 읽어드리고 그 다음 러시아로 읽겠습니다.
비록 무화과 나무가 무성하지 못하며 포도나무에 열매가 없으며 감람나무에 소출이 없으며 밭에 먹을 것이 없으며 우리의 양이 없으며 외양간에 소가 없을지라도 나는 여호와로 말미암아 즐거워하며 나의 구원의 하나님으로 말미암아 기뻐하리로다. Хотя бы не расцвела смоковница, и не было плода на виноградных лозах, и маслина изменила, и нива не дала пищи, хотя бы не стало овец в загоне и рогатого скота в стойлах, но и тогда я буду радоваться о Господе и веселиться о Боге спасения моего. Аминь. 우리 모두가 이 고백을 할 수 있기를 바랍니다. И я очень желаю, чтобы мы все исповедовали это. 물론 이런 상황이 되는 걸 원치는 않아요. Конечно, 이런 어려운 상황이 되는 걸 не 원하는 нужно, 건 чтобы 아니에요. такие обстоятельства случились с нами, 그러나 때로 어려움이 있을 때에도 우리는 이렇게 고백할 수 있어야 됩니다. но иногда, когда есть трудности, мы должны так исповедовать. 오직 하나님 때문에 내가 기뻐할 수 있습니다. То есть только из-за Бога я могу радоваться. 이것이 우리가 참된 행복, 하나님 안에서의 행복을 지켜내는 방법입니다. И это есть способ испытывать в Боге истинное счастье. 네, 마지막 페이지를 보고 마무리하도록 하겠습니다. Последняя страница. 한 가지를 더 기억해야 됩니다. Мы должны помнить еще об одном. 우리의 행복은 이 세상에서 완성된 것이 아닙니다. Наше счастье, оно не завершено в этом мире. 우리의 행복은 예수님을 믿을 때 완성됐다고 말하지 않습니다. И когда мы верим в Иисуса, это не говорит о том, что наше счастье завершено. 우리는 이 세상에서 생명을 다하고 하나님 계신 영광의 나라에 들어갈 때 우리의 행복이 완성됩니다. И когда мы обретаем жизнь вечную и попадем на небеса, тогда наше счастье становится полным. 우리가 지금 이 세상에서 누리는 행복은 잠깐 맛을 보는 겁니다. И сейчас на этой земле мы просто частично вкушаем ту Божью радость. 이 세상에서의 행복은 시작이고 우리는 장차 완성될 날을 기다립니다. И то, что сейчас происходит, это только начало, а оно будет полным, наша радость будет полным, когда мы попадем на небеса. 우리가 가게 될 영광의 나라에는 더 이상 슬픔과 눈물이 없습니다. И в Царстве Божьем не будет слез и не будет грусти. 여기서는 잠깐 슬프다가 기쁘다가 감정이 오르락 내리락 합니다. И здесь, на этой земле, мы иногда чувствуем радость, иногда грусть. 그러나 하나님 계신 그곳에서는 우리가 영원토록 풍성하게 기쁨을 누릴 것입니다. Но в Царстве Небесном мы будем в полноте своей чувствовать только радость. 여기서는 하나님을 조금 맛보는 것입니다. Здесь мы только вкушаем чуть-чуть радость Бога. 그러나 하나님이 계신 곳에서는 우리의 눈으로 그 하나님을 보게 될 줄로 믿습니다. Но в Царстве Небесном мы увидим Бога лицом к лицу. 하나님이 보고 싶은 마음, 하나님 얼굴을 보고 싶은 그 마음으로 이 세상을 사시기 바랍니다. И я хочу, чтобы вы жили в этом мире с желанием видеть Бога лицом к лицу. 마지막으로 오늘 시편 말씀 한번 다시 생각해 보시기 바랍니다. 주 앞에는 충만한 기쁨이 있고 주의 오른쪽에는 영원한 즐거움이 있나이다. И давайте еще раз прочитаем. «Ты укажешь мне путь жизни, полнота радости пред лицем Твоим, блаженство в деснице Твоей вовек». 우리가 하나님 나라 갈 때 충만한 기쁨을 영원토록 경험할 줄로 믿습니다. И я верю, что когда мы попадем в Царство Небесное, мы испытаем всю полноту радости. 네, 제가 기도하고 예, 축도로 고맙습니다. 마치도록 하겠습니다. 우리의 참된 행복이 되시는 하나님을 찬양합니다. Мы прославляем Тебя, который является нашим истинным счастьем. 우리에게 참된 행복을 주시기 위해 예수님을 이 땅에 보내주심을 감사합니다. И мы благодарим Тебя за то, что Ты послал Иисуса Христа на эту землю, который является нашим истинным счастьем. 예수님을 통하여 나를 사랑하시는 하나님 아버지 품에 안길 수 있게 해주심을 감사합니다. И спасибо за то, что через Иисуса Христа мы можем попасть в объятия нашего Отца. 다른 곳에서 행복을 찾지 않고 하나님 안에서 행복을 찾게 하여 주시옵소서. И сделай так, чтобы мы не искали счастье в другом месте, а искали счастье только в Боге. 우리의 믿음이 약해질 때 우리에게 새로운 믿음을 더하여 주시옵소서. И когда наша вера ослабевает, дай нам новую, сильную веру. 주님께 순종하는 삶을 살겠습니다. И я буду жить жизнью послушной, смиренной. 하나님을 기뻐하고 즐거워하는 삶을 살겠습니다. Я буду жить жизнью, чтобы радовать Тебя, Господи. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 하나님의 크신 사랑과 성령님의 교통하심이 모든 성도들 위해 이제로부터 영원토록 함께 계실지어다. Благодать 아멘. Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа со всеми нами. Аминь. 아멘.